Good morning, Mazukabanji Konse Kubene in your Modi. So actually, a Trump aguti Iran inawayimbira ndeira wayimbira anauza kuti akulu bwanji tibwererese kuma negotiations tizikambiranaso bwanji ati Iran inapempha ndi a Trump akuti anayeuza Iraniyo kuti it's fine, no problem, koma ceasefire ata tizikambirana kuna kuti kuthibulana. Message imene iwo atumiza pa social media akuti the Islamic Republic of Iran has asked us to continue talks. We've agreed to do so, but the United States has stated to them in no uncertain terms that the ceasefire is over. Thank you for your attention to this matter. President Donald J. Trump. Izi zachitika pa nthawi imene mphekesera kakuti uthenga oti a Trump akuyenera kuphedwa, akuyenera kupangidwa assassinate uta uli strong kwambiri. A Trump mpena amayankhula izizizi, koma nkhani ndiyo kuti ndizoona zoti Irani yauza Trump kuti tibwerese kuma negotiations. I don't know. Koma ndi message imodzi. Message imeneyi ikuchokera kwa chidzukulu cha Supreme Leader amene anamwalira ucha Ali Khamenei. Yes. Message imeneyi ichuka kuti iyeyu sikuti ikuchokera kwa iyeyo, komano iyeyu akuti waitenga kuchokera kwa Supreme Leader wa Nyuan. Right? So iyeyu akuti anamtuma kuti apereke uthenga umenewu. Nde uthenga umenewu anawubweretsadi, anayankhula kuti wina aliyense ku Iran, wina aliyense amene akuganiza kunena kuti iyeyo akufuna achite mgwirizano, ayanjane ndi dziko la America kuti amvane basi, akuti amene ndi traitor. One. Number two, wina aliyense amene azipereka message yabwino, ma sweet talk kupereka kwa America kuchoka ku dziko la Iran, akuti ameneyo pakamwa pake pondipowola ponunkha. Okay? Then kumapeto kwake anazati ife ndi America udani wathu sunayambirira unayamba kalekale, koma akuti nawo umene auchita apawo akuti umene uli ngati kuti wandiphera bambo anga. Udani umene apanga ma Americans pano pawo ndiwoti wandiphera bambo anga atero. Nde tikayang'ana nkhani ya pa Strait of Hormuz papeza kuti a Trump akunena kuti bwanji nkhani ya pa Strait of Hormuz tiite kusayinirana mwapepala kuti Iran isayine papepala kuti akuluakulu fetu pa Strait of Hormuz patapasiratu chifukwa ndi international waters, ndi malo amene ali international, madzi amene ali international, sakupita so si a munthu ina aliyense, doesn't belong to anybody. Nde anyway, koma izozo zoka sizingatheke for Iran so imati imagwira patipo imachita kuti choke point. Anyway, tikayang'anaso our Secretary of State Marco Rubio akunena kuti kodi UN bwanji UN sikupereka ndithu chigamulo bwinobwino kuti makamaka ifeyo malo amene wawa akhale basi a international, like bwanji UN yangokhala chete kunguyang'ana zimene zizi. We blame UN, United Nations, akuluakulu
UN ndimene akuiblema pano kuti ikukhala chete pa nkhani yokhuza ndi Strait of Hormuz. Sakuiblema kuti yakhala chete pa zinthu zambiri zimene zikuchitika mu dziko lino lapansi. I think it's a real test for the UN, right? As something that functions that can solve global problems. What is the purpose of the UN? The UN was supposed to be a place where you could peacefully resolve global conflict. Right now you have a country who is unlawfully, criminally, and illegally taking possession of an international waterway and blowing up commercial vessels. And so we're going to take it to the UN. And if you're telling me that the international community and hundreds of countries cannot rally behind that, then I don't know what the utility of the UN system is if it can't even solve something as straightforward as that. Kuphatikizapo ifite kukasa. Zimene akupanga maIsraeli. Banji UN inango gemula kuti okay, imene mupanga imene kujako, imene ndikulakwa, ndi genocide imene ija mukupanga ija. Koma no action. Action sinachitika. Ndelera kufuna UN ikaende ipange action. Pa nkhani yokhuza ndi Strait of Hormuz. UN sayangokhala socheteso. So anyway, izo ndi zimene ndithu zimachitika. Kufuna zoti one, UN zipanga act upon something kumano in favor or ya inuyo kuti inuyo mukhangati mukupangidwa mukonderedwa. Pamene zinthu zimene anthu ena akakuvutika pena wake UN ndi izikhala chete. Mene makhalira. Ndo unozunga zoti zinthu zasintha. Kenako Trump poona zoti zinthu zili serious kwenikweni, iwo ndithu atumiza message yonena kuti ngati atakhala aphedwa akuti zichitike zinthu izi. Ndiye akwanena kuti 1,000 missiles are locked and loaded and aimed at Islamic Republic of Iran. Akuti ndithu yayi ma missiles mabomba kwana 1,000 ali kalelede ndithu ayikidwa kale bwinobwino kulunjika ku dziko la Iran, with thousands of more to immediately follow. Akuti ndithu ndi zinaso ma thousands amene nthawi yomweyo adzatsatira. Okay, should the Iranian government act on its threat, ngati dziko la Iran litachite ndithu pa chiopsezo chimene akuopsezawo, ngati dziko la Iran litamuphedi iyeyo to assassinate or attempt to assassinate, atakhala amupha kapena kufuna kuyesera kumupha ye Trump yo, the sitting president of the United States, president ndithu a dziko la United States, America yani wamuli mosemo. Akuti in this case akuti ine ndithu funa kundipenda zilengoti zangotheka akuluakulu. Akuti orders have already been given atendalamula kale, and the US military is ready. Ndithu asilikali ndithu a USA ali ready ndithu and able for a 1-year period of time. Akuti muchaka cha nthunthu zakhala ngophulisa Iran. Okay, muchaka cha nthunthu okay, subject to extension to completely decimate and destroy all areas of Iran. Funa kuononga basi ku dziko dera lililonse ku Iran azakhala aononga. I would praise be to Allah. President Donald Trump. Inuyo message imene mukayiona nokha mukuona kuti chani ineyo thandizo langa awadi mantha akuopa mantha. So guys, thank you so much.